Šukar rat mangaja sa e Romenđe ko celo sveto, nadinaja amen so šunena amen, dikhena emisija Duj te kvaš đerale, mo anav tano Sejo. Akate o Sefo. O Avdo falini amenđe, ama pana hari ka šunen so e sebepi sose avdive nane amencar akate. Rat tano specijalno rat. Avdive tani specijalna emisija, pošto akate tani novogodišnja emisija, i amen nešto posebno misafirija, gostija te phena lenđe, ili bujrum amenca, hajde Sejo, ka biša. Hajde, hajde te biša. Znači, đare, me mislinava redo te počina akija štarto emisija Sefo, čače o Avdo falini amenđe but. Na but, nego preterano, sam či nezgodno mi je but, a mi je, dikha kate stolica čuči tani, sebepi mo, sebepi mo, kate inače bešela, ali možda kola amenca kratko vreme ki emisija. Me mislinava. Specijalno emisija avdive Sefo, valjani te radujna amen, ama palem sebepi Avdo movilo ko ekvaš, na džanav dali te radujna ma, dali te rovav, na džanav. Jeste, so džanav, ama tu jan siklo đeralenca, na džanav sar tuće. Baš ađahar, ama na, falini amenđe naravno preterano but, ali mora ka ćera avdive odija emisija, pa ka nakha šukare. Dža ćeri amen dosta iznenađenje. Mislinava, rat me mislinava. Ka ovel but šukare. Vas samo ti. Ne, a? Ja, ašte dikha, jeste, ka zamolina sa amare amalen. Aha. Ako šunena amen šukare, te pisinen jekh tikno komentari so šunena amen šukare, sebepi te džana. Amen hine amen hari tikne tehnička problemija, kasnina jekh sati, ama me mislinava so e rat ka nakha šukar, vaćer amenđe so dža ćeri amen e rat Sefo. Jo, dža ćeri amen interesantna grupa čhave, kaj ka oven amenca gostija, dosta pendžarena len, on tane, čalomija amaro, me mislinava, a? Me mislinava. Dikha, čhave tane but šuže, but talentovana i celo Evropa džanena koj soj tane o čhave. Ađahar, ađahar. Znači, o čhave tane amare amala, ama muzičarija isto. Amen u stvari dikhaja len sar phrala, amala, ama muzičarija kas ićeraja len ki džepa, a? Spene, a? Zalo amare amala isi amen jekh specijalno gosto, avela kotar dur, dur, dur drumo kaj minus šudripe, iv baro. Ja, tačno, avela do severno pol, mislinava, ađahar šunđam so ka avel, pošto avela o vreme, znači, avela o vreme. Dža ćerea disavo poklon tu, dali? A nadinava ma da jum le šukar čhavo, mirno, znači, jum de probleme da ka del ma de poklon. Nadina. Pero mikrofon samo si gledam i, ne, ašte dikha but paše, siem ko mikrofoni. Ajde, Sejo but muklo. E pa ajde, ače. Okej. Ače, dobro, me em ked vaćerava, hari but pištinava, sose na džanava akana dali šunđovava šukar, dali na šunđovava šukar, ič na džanava sar te reaguina. Ama me mislinava da bi te ava dži ko okova veselje baro, me mislinava šukare prvo te počina kotar akava so dukhala amen, o Avdo so nane amencar akate. Ače, ađahar. So e sebepi Sefo, šaj li tu te vaćere amenđe? Pa, trenutno o Avdo đelo hitno, moramo te džal čhere, ki Bujanovca, akana džan dali leso čher čhero do, amen džana so bikindilo ki Skopje, ama ka phena so leso čher Bujanovca, ali ta čho zadibe đelo sebepi ola ine le diso nesreća, familijarno nešto problemija, mislinava na ka lestar neko, inšallah, lo ki phuv ili ko dženeti, ili sabr, sar celo familija će. Me mislinava isi amen jekh tikni poruka lestar, te šuna, pa palo odova. Gajla bičhalđam jekh tikni poruka. Bravo, odova mothovi samo lesoro šukaripe, kobor baro vilo isi le o Avdo. Šukar rat sarinenđe, pozdravinava sa e gledaocen so ka dikhena amen, hem e phralen ko Duj te kvaš đerale, hem sa so gostujnena akava puti. Nažalost, me našti te ovav tumenca, Hine amen smrtni slučaj, nakhla i dunja mo kako, dok i phuv neko lese. Trito, smrt akava berš amenđe, hem, ja, but buća desinena pe ko sveto, ali ačhoven pozitivna, želinava tumenđe bahtalo nevo berš, hem sa so i najšukar ko životo te desini pe tumenđe sarinenđe. Mangava tumen but. Čao. Selami dži amaro phral, nek ol sasto so pozdravija amen, so osetisalo kora amende, znači, so diđola vreme ko dija gajla. Znači, kija gajla, ov ipak but sikirisalo amenđe sar ka ćera emisija. Amen jam le ko duj gođa, dali te ćera emisija, dali te na ćera, ama nek ovel sasto, ov javisalo hem vaćerđa: čhavalen, tumen i emisija mora te ćeren. Ja, ja, nek ovel sasto, i amen na bistraja se nikada. Čače but falina amenđe, ov tano jekh deo, znači, temeljno deo anda kija emisija, ali nadina amen ka ćera la šukar. I si ma jekh diso tikno, ako šaj se o, si, te čitinav nešto so... Apsolutno, Avdo si li odova, dali? Posebno Avdo si, si ma pisijum nešto kaj ka posetina amen, i pozdrav olese. O maestro, ako šaj te bašali amenđe hari, amaro amal, o Visari Piano. Ja, preko mobilna, ako isi dži ko neko te mukel nešto turski, na neka, šaj da džar. Muk se odo. Ače te na, ajde, mek te na ka probinav te na hari, jekh tikni džili te muka, da bi te dobina jekh pošužo efekti. Bravo. De pana hari glaso, slobodno. Bravo. Šunđum bizo takati ačhovea. Dikhava runđan amala tu šužea. To šero telarđan hem rakija tu pijea, o šiši čučarđan hem ko akava stali khuvea. Vaze to šero te asav, te asva te kosav. Tu sar rovea našti te dikhav. Koj akana krivo me na džanav. Tu sar patinea našti te dikhav. Amala, džanava tu sar jen but mangea. Odolese tu mato sar čhavoro rovea. Ti brada kušea, o šiši phagea. E dživdipasoro pharipe tu našti halovea. Vaze to šero te asva te kosav. Tu sar rovea našti te dikhav. Koj akana krivo me na džanav, tu so patinea našti te dikhav. Akava, akija džili avela kotar jekh amari purani legenda. Nek ovel lese loki phuv. O Dehrani. A me mislinava so o Fifi, amaro kako, pisija akija džili, ađahar. Legendarno džili, em akija džili, poezija bičhalaja le amare amalese, Avdose, te ovel pozoralo, sose pali svako, te phena, negativno situacija, o manuš valjani te iklol pozoralo. Pozoralo. Isi jekh citati so phenela: nane važno kobor puća tu perea, brojini pe kobor puća tu šaj te ušte. Sefo, palem bičhalaja selami baro dži ko Avdo, nek ovel amenđe pozoralo, ama me isto, amen akana valjani em pozorale te nastavina i emisija. Isi amen fantastično čhave, terne čhave, šuže čhave, čhave kola nakhle ekvaš o sveto, a celo sveto pendžari len. Pendžari len. Oni tane, te phena, sar te vaćerava, amen isi amen okova poreklo hari bujanovačko, ama on tane originalna bujanovačka. Baš, baš bujanovačka. I odolese me mislinava, prvo ka šaj te vičina ki scena, odova i tano neko koj amenđe paše ko vilo, a nane više bujanovačko. Ov i tano akana toklo noršopinsko. Znači, džan noršopinsko tano amaro, čo tano talento, tano but, but tano poznato, but, but dželo anglal, mada terne berša isi ole, nek ol sasto. Pa šaj te vičina le, neka ovel bujrum o Erdžani Drmaku. E! Bujrum Erdžan, bujrum, nakveš. Sar jan, Erdžan? Sarinenđe, kera tumare kola dikhena amen, tumenđe. Znači, ače amenđe desalam te ćera jekh emisija amare Romenđe. Znači, akava but maj drago so vičinđen ma ki akaja emisija. But maj šukar, but osetinava ma full, znači, but šukar maj. Sasto. Em, šukar sarinenđe dikhen, uživinen. Ov sasto tu, ov sasto tu but. Ov sasto. Dujto čhavo, dujto čhavo, kas te vičina, dujto na džanava akana dali tikne dere, dali phure dere, dali zorale, dali okova soj poazgeni, a? A? Ka mukhe ma dali ka ćere tu. A? Pa me mislinava o poazgeni phral. A? Pošto duj isi, e poazgene vičinaja, odova i tano o Orhani, i dujto polovina kotar Euroritam. Dobro došli, dobro došli. Zahvalinama but amare phralenđe so nastupinena akate ki emisija. I but zahvalno i olenđe, i tako da mangava te pozdravinav sa amare Romen ki celo Evropa, ko celo sveto, mangava lenđe jekh akale neve berše, jekh but sastipe, sa džana da akija pandemija, akija korona sa blokirija, i mangava akale berše so više sastipe želinava lenđe i sa najbolje, jekh pozdrav mandar i taro amaro orkestar Sali Band, normalno taro amare phrala, taro Erdžani, i sarinen pozdravinava ko celo sveto. Bravo, bravo, but šukar vaćerdo, bravo. Na grešijum ked vaćerđum o poazgeni phral, na grešijum. Hajde tute na akana, čhave so ćera le ki džepa. O, čhave so ćera ki džepa, o čhavo tano, nane potrebno te del pe bari prezentacija, čhave so čhavo tano but, but talentovano, isi ole ritam ko korat, isi ole nešto. Ov hari avela sar o Cristiano Ronaldo ko fudbal, samo akava hari ki muzika. Maj dičhola te ađahar. Sose o čhavo bašalđa ko najbare orkestarija. Ađahar, ađahar. Isi ole disaj aura, so mothoj nešto averinje, so svako našti te phagel, te dobini. Znači, so bijando odolea ili ko to. Dobro, em o poreklo. Dobro, ma te bistra tačno lese dade, o legenda, ole našti bistra nikad, naravno, ama čhavo džač dikhea, anđa o Del, me mislinava na khađa li pe dade panari. Ađahar, ađahar. Nek ovel amaro sasto phral o Salija. Salija, bravo. Dobro što Sali. Oven saste me phralja, ko šuži najava. Znači, pozdrav svako ka dikhena amen, uvek šukar emisija. Ovolari interesantno, ka vaćera diso šukar me phralenca, ma e drago da jum akate. Znači, ka bešav. Super, ov sasto, ov sasto. Znači, kola ka dikhena amen. Tako da, ov sasto. Ka nakha šukar. Isi amen pana jekh čhavo. Čhavo kasar tu bariljan, kasar tu isto bašalđan jekh vreme. Prezentirin le tu. Ja, evo, čhavo tano trenutno okija strana kamera, da me olea bariljum zajedno, znači, živijam dugo vreme, o jekh šužo amal moklo, Visar leso nav, ov tano isto Norčopinsko. Pozdrav dži oleste, pozdrav me maleste. Pozdrav. Ov ka bašali menđari piano, ka pomožini e čhaven. Pomožini e čhaven, ari te vodini ote nešto harmonija čađa. Super, super. Ajde te na te počina kotar eci peci pec, kotar najazgeni čhavo, a? Vaćer ma e, sar i tu ćefi avdive, sar osetinea tut? O ćefi tano avdive but šukar nešto osetinama, but radosno avdive, kao prvo so aljam akate te družina amen. I normalno, but šukar osetinama avdive, but i ma e drago so jam avdive zajedno sa amen akate. Ov sasto, ov sasto. I uvek inšallah te ćeda amen sa amare Romenca. Bravo, samo šukaripase. Šukar, i želinava sa najbolje. Bravo. Ov sasto. Erdžan, tu promijan i Bujanovca za Norrköping. Vaćer ma e hari, soj i Bujanovca, bisterđan li Bujanovca, i Norrköping, a? Pene, a? Ama aška, kera ked prezentirinea tut. Prezentirinea tut o Erdžani Bujanovačko, dali o Erdžani Norrköpingsko? A, Erdžani Bujanovačko. A, okej, okej. Super, ov sasto em tu, sar osetinea tut avdive? But šukare, mora te vaćerav, tumenca kedijum but maj šukare, but maj, jer tumen jen čhave kola dena manušese but volja, nešto, hem ko muhabet, hem sa jen društvena but, hem tumen jen jekh grupa, mangava te vaćerav, so ćerena manušenđe, e Romenđe, but šukaripe, mora te vaćerav akava. Hem but maj drago sijum tumencar, hem so dikhena amen amare Roma. Ov sasto, ov sasto. Da. Ov sasto, bravo. Sali, tu, to osećaj, sar i avdive, sar soj si nevo kor tute te faline tut. Šunava orkestar phrađan. Ja. Nevo, Sali Band. Ja, jes. Dali šaj te arakha tut, sar šaj te kontaktirina tut, šaj li te ave te bašale ko amare bijava, rođendanija, veselija, falin tut harička. Ov sasto, mo phral, drago me da So te vaćerav, tumenca čače šukar te ovel i akaja emisija te vaćernava. So te vaćerav, isi kontakt telefoni, kotar mo orkestar, mo bend. Ko Facebook strana isi tumen, ćeren like. Ćeren like, pratinen ote isi. Nadinama pala akava jekh period so nakhava. Lošno, lošno period. Lošno. Nadinama ka ovel jekh šukar period te nakhel, te šaj te počini tari, te snen tumen sa ko veselja, ko rođendan, ko sa, ko sa, celo, ko sa, celo, tako dalje. Ađar. So te vaćerav, drago ma i da jum avdive tumencar, jer jen čače manuša kola dosta sikavde sa so valjani te ov. I nastavinen odova ađar. Amen tut, Sefo, amen i Salija specijalno, znači, si amen respekt prema o sa o muzičari, ama o Salija amenđe ki džepa. Znači, džane sar ked rodea o ključija, primer, uvek ara, ja pare, čhavea. O Salija amenđe uvek ote, keda god te kontaktirina le, o čhavo ripini, ripini, nek ovel sasto, inšala, o Devel te arakhi tut. Sefo, na džanava ako setinea tut hine, ki okja emisija, hine amen jekh tikni diskusija kotar akala fotele so bešaja. O Avdo ćerđa adava problemi. Jeste, pa o dikha mine, dičhol pe, dikha me serija, o već duj bošovi, oni te šuže foteli, na džan, ka ali buti te setin pe rodinđa, rodinđa o foteli ando Džemaili, ando kako Džemaili. I si to slika te motovela. Mora te setin, ajde. Akala fotele više sviđena. Fotele više sviđena. Sar čače udobno, sar baš pa prilagodini pe. Više klasično fudbal. Ja. O fotele tano kova kraljevsko, zlatno stili, ko Ibo šou hine, me mislinava dičhola kate isi Belđan, hem o Ibo tane ki Ibo šou emisija, ama amen odola ista fotele dikhljam le i neko kako Džemaili, tikni slika, ama ka ćerav la hari, znači, hari pobari, isto e kraljevsko, la, džane so me džana, i o Avdo pedaisalo te lel lestar o sofe, o fotele. Jeste, jeste. Mangla te lel lestar o fotele, u stvari, na, ja so ka, nesar ko dogovori neka, od ka bičhale se ka prominen. Ja, ama odova šaj te del 20 berš, i romni na odlučini. Na odlučini ov. Da, da, o kako Džemaili promini često. Phene, a? Promini često. Ama džanea sar, eče, ili o čhave vaćerena, a me džanava on kaj dikhle akala fotele. On dikhle ko Grand Magazin, znači Grand produkcija, možda najbari produkcija muzičko so postojini ko Balkan, i eče, dik, on kopirinđe, Sefo, samo so on isi len poviše žuta umesto siva. Znači, ko ote ine i Ceca, i Lepa Brena, o Aca Lukas, rahmetlija o Džej, ili o Sunaj amaro hine ote, beštije baš ko akala. Jeste, baš. So phenena, čhavalen, tumen? Fotele tane maj pošuže. Aj, fotele čače ugodna. Ništa, ako kako Džemaili šunela, ma ćer problemi e romnjaja te promine, da sad. Ačhav, amen ka ačhava amenđe akala fotele, a? Super, super. Ar samo te dikha so i buti akate. Stop. Znači, džare. Ja. Sali, me hem tu na resaja amen akava prvo puti ko emisije. Amen resla amen angleder isto. Ja. Ki emisija Jala Šofer. Jala Šofer. Hajde dikha jekh tikno skeč harička othare samo. Ja. Te dikha sar ine, aš samo te arakhav. Te setina amen sar hine. Interesini ma jekh buti. Interesantno, da. Sar ine o čhavore, akana te phena, Džesi, koštini pse dosta, dosta pare. Ja. Em sar ine amen dok jam le, ađar duj, trin, štar berš, la ine amare dajakero kola tendžere i bašalaja, džane, rojen, ćerđan li tu odova? Ja, sar na, pa, me ine ko astalja ine bašala dosta but. Bašala ine ki škola ko astalja, probinava ine čhere. Ali, dobro, me ine ma asavko instrumenti da čhere, pošto mo dad bašalđa, i uvek ine privucini ma ine te probinav. Dža ine, čorjale ine, ali. Džava ine. Pištini će ine tu dad jekvar, dali? Ja, pogotovo ine ked ine umorno, avela ine sabalja, me volja bari, džane. Aha. I onda, ajde, probinava ine ov ine. Uštela, ma akana, ajde, posle te sova hari poviše. Plus ko dova vreme o Džesija na hine električna, sar bi šaj te šuće slušalice, ja, tačno. I na šunela tu niko. Ja, akava ine akustično, džes kova, čače šunđola jako, ba. Baš jako ine šunđola, ja. I odolese ine uvek ine phenela. Si tu vreme. Ja, emisija Jala šofer na džala više, ćerđam ine samo štar serije, majoriteti ko sa emisije bujanovačka čhave ine, tu, o Avdo, Nezo, ka phene ko džane kobor pare platijen ma, samo bujanovačka te oven. Na džala više sebepi korona, ama vaćer ma sar osetisaljan ko odova vreme ki emisija, dali osetisaljan udobno, sar phenea emisijači, hine li šukare? Hine šukar emisija, osetinđum ma udobno, znači, po prvo puti kate tuva, but šukar ideja ine tu. I baš šukar ćerđam da lafi, kotar jekh celina so ine sarine. Tako da, nadinava ma da ka ovel palo diso vreme, pale, ađar nešto. Odova so jam le samo amen, amare akana bujanovačka ine, odova ađar ine o čhave akate. Ali ne, akana doliđa da asavko period da našti te ovel sa so šunđum. Ađar. Ali čače ine šukar, ine tu but šuži ideja, mora te phena. Po prvo puti me ađar nešto te ćerav. Vaćerđam tu i svaka čast. Tako, svaka čast. Kava dži ki jekh tema prvo puti, ka dola jekh tema prvo puti, ama me mora te mothovav jekh but šuži poruka, o Avdo bičhali menđe, i odova kotar avioni bičhali menđe i poruka, pozdrav me šuže phralja, super jen sarine. Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Hajde čitina hari te na o poruke, Sefo, pa onda te počina i tema, o Salija phrađa i but šuži tema, prvo puti, kaj me dobijum disave ideje, sarine amen te podelina nešto prvo puti so desisalo pe menđe. Ajde, ajde. Ama me mislinava najviše, ha, Sali Bubnjar, bravo, o Ferdi Ajvazov bičhali će pozdrav. Pozdrav, pale sa Sofija. Pozdrav. I sa Mirsada Demirović, pozdrav dži tumende. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Sama. Demir Liza, pozdrav dži ko Roma News, em dži ko gostija, but prijatno, relaks emisija. Bravo, oven saste. Deli, so više želim. Ćeren partaže, tajnen. Eče, baš em o Džavidi vaćerđa, ajde Romalen, keren tejlen te khuven panda džene te družina amen sarine. Mora te phenav da čače zaslužina akaja emisija, te ovel so popoznato, po više gledanost, i te dikhen so više amare Roma. Čače interesantno, šukar. Super. But šuži tema, Sali phrađan, prvo puti. Me mangava ače prvo puti te podelinav tumencar, sarinencar, jekh situacija, o Sefo vičija ma, hajde ka dža upre ko planine, ko bregija, iv, ama o iv čhavea dži ki koč. I so ka ćera, te skina amen. I akana hine sar jekh lifti, uklea ko odova lifti, i vozinea tut upre, na džanav, o brego ine 1000 metre, ađar diso, šaj hine. Važno, vozinea tut 5 dži o 10 minutija, vozinea tut te ukle upre. A me prvo puti, akana filmi, celo desini pe filmi ko mo šero. Za 10 minutija uklislam, me mislinava, liftea, ama pogodin, Sali, so mislinea, kobor valjani ma te huljav skijencar tele, prvo puti? Oh, valjani čače, boga mi, dosta. So misline? A? Dosta vreme si. Kobor, ko satija? Ko satija? Ko satija. A, aša ko minuća? Ko minuća. Ko sekunde? A, Sefo, prvo puti. Tu džane akala so vozinena ko planine so, ama on vičinena pe, on je valjani maksimalno 1 minuti tu len. Sefo, on ili me na jam jekh. Te bi odgovorina, prvo mora te džanav kobor tu džanđan za kova vreme. Hič, prvo puti. Prvo puti. A, dosta vreme, ne, A, Erdžan, tu so mislinea? Me našti proceninav. A? Znači, Orhani. Tar 1000 metre. Tele. Pa phenče, ja, i odova ine krivine, čhavea. Bregija. Ja, e bari procena. Valjani, znači, dosta vreme te rašini pe. Posle da brzina, baš visina koj ine do. Na te verujne, ama 2 satija. Duj te kvaš satija, ama te huljav tele. I odova džanea sar, dik, akana skije, ama na dija ma okola štapija, džane, te ćera ma. I avela primer, akana brego te muke tut, i palo odova brego krivina. Haj me muka ma disar, džane, ama keda avela i krivina na džanav te irinav, nane tu kočnica, nane tu ništa. I so ka ćerav me, perav, i muka ma. Hajde, i muka ma tele. Džane, as uljum, sa akava katar modrica uljum. Sa modrica uljum. Prvo puti. Ama se o prvo puti tuće 2 saća doni dža. A me ako možda na prvo puti, ama prvo puti Ki ja smisla so tva jum le so desina pe ma dova, ili maj 2 satja duri dža se me tu, non stop dikhava tu. Inače ma dolela. Onda sa disavo. Misi kaj e kasa, džum. Kaj salo. Sefo, tu isi tu diso te podeline amencar prvo puti. Prvo puti, jo, isi dosta, možda nane dobor smešno, ali isi ma jekh prvo puti so dikhlum jekh but čoripe, but nanipe, odova ki jam ki Indija, Seo. Okej. Čoripe, nanipe, tano isi razna stepenja ando nanipe, ando čoripe, ali akava čoripe so dikhlum tano nešto preterano, preterano. Nikad na dikhlum adobor but čhavore, nange, prnange, limale, bimare so bi kova telo moti, setinea tu ki jam. Ađar, setinama. I odija slika sam či našti nikad te iklol mande godi. Nanipe, amen sari si, amen sari, amen jam čore ko, ama odova jekh vrsta ver. Nanipe, odova prvo puti. Čoripe isi ki mahala, amen sarine avaja kotar romani mahala, džanaja so čoripe, amare manuša živinena ko deponije, ama mislinen tumen 10 puća, 100 puća pološno nego amare Roma so živinena ko deponije. Znači, dža. I odova maj prvo puti ne i našti bistrava odova. Ama šaj te vaćerav, Sefo, znači, but zoralo jum i stalno ka vaćerav odova, te džavine kokri, šaj ne bi irinama dživdo, ama hateri te oklo, šućur tu so jan mancar, irisaljum sasto. Zajedno, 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 ke kedi ja podrška. Dakle, fino. Ja, kotar smešno aljam ko diso. Ja, žalost, žal, ama mora te posetina i odova, mora da te posetina. Ali manuš našti bistrel odova slučaj so dikhljan go pe. Hajde, vaćer tumenđe tu so ine tuće prvo puti. Pa, so te vaćerav, isi dosta, čače isi dosta, ali šaj te se nešto. Jekh čače, so čače našti bistrava. Dan danas ke setinama, kokri manca šaj te iknav da kasavo. Okej, interesantno. Da, smešno, maj but čače odova. Bašađum, džilavđum u stvari, jekh bijav ki Nemačko. Ama pila pe maj pani trošari. I bina učitanje dosta. Ama uključuma do stepenice, te džav te pija pani, anglo bumljari. O, na džanava, našti setinama ko orkestar bašađa. Lelum okija flaša, piljum pani. I ko me graf vičinena ma te džilabav. I me ko odova bunisaljum, razumema, ki sig. I me na te huljav ando stepenice. Nego te džav andi bina, na dikhava. Ne, ne. Na, na, na. Na dikhava anglo mande banana. O, čave. I te ki zna te pera odova nešto. To sa ko crtani. Čače našti bistrava, znači, pozdrav dži o studio so na snimija akava. Iskreno, znači, odova čače našti bistrava, odova maj doživljaj čače nešto. A kobor manuša, samo manuša? Pa, ne, dosta gosti, preko 500 gosti, znači, bari sala. Ama na dikhlja, na verujnava so neko na dikhlja. Niko. Šta na dikhlja? Niko, dikhe samo. Dikhe, al džon pati si džarav. Ja. Te na džaćeren but manuša, dolinđum o mikrofoni, te džav odma. A na dikhlum i banana za mande. I te ki zna te pera. A da. Desi pe. Desi pe. A, interesantno. Odova znači našti bistrav ponikako. Interesantna buća. Orhan, tu so isi tu te podelinea amencar? Me isi ma dosta te podelinav, ali kova kratko, pošto isi dosta. Pa maj desisalo pe, normalno, džanena da dok na ine akija korona, dok na ine akava, normalno, ine se buti, jul, avgust, kora amende ki Srbija, svako dive, znači, bašalđa pe, znači, avea ćere, znači, samo tu šurajbe i odma ko bijav, znači, džanena sar džala umor, okova i sezona, ja, svako dive, tako. I normalno, pri kraju disave bijava, znači, me gotovo, znači, osetinava da toliko umor, znači, me bašalava, znači, me u koromande me osetinum, znači, me sovava u najviše, znači, ki stresa, već ko kraj panari, znači, me sovava. Hem bašale. Hem bašalava. Sove hem bašale. Sovava, hem bašalava. I ma mali irini pe, phenela, nane li se jasno, znači, abe Orhan, džike tu, i ov pipini ma be sulo, abe džike tu hem bašale, sove džike sulo, ali džike na zamerinava, čače, džike kava umor, džike. Te na dikhljan suno isto diso ko. Pa šaj suno. Šaj dikhljan suno, šaj suno, ja. Čače but preterano bašalđam, svako dive bijavencar, okova. Desinđa pe, desinđa pe odova, prvo puti maj odova te desini pe džikar. A kao dujto, kova ine ma isto but šukar, ote na ine sojbe, znači, ote ine šukar, kova doživljaj, kova bašalđam ki Italija, jekh turističko than, kova i javna orkestareja, znači, i kova i ked ikislam te phira ko centar, znači, odobor but šukar osetinđam amen i zamislin ola, akala o mandarine, znači, prijateljnenđi klima i ked ikislam te phira, znači, amen phena, dali, mandarine, phena, i o gazde bi ave so orthanđike slobodno, len, anđike bilo kaj ka oven ko centar, jer akate prijatini i odova bariolađiki slobodno šaj te ja. I probinđam sa svude, čače but šukar doživljaj i nemaj ki Italija, znači, odova e mandarine, pomaranđe, dok phirđam i te haj, i čak birinaja ko jaj, vole. Bravo, bravo. E, me setinama sar tikno, ked trešnja ked haja kotar kaš, zamislin mandarina odova. Mandarina, ja. Nešto najbolje. Ja, ani Italija, ja. I odova i nemaj but šukar doživljaj. Znači, ova prvo puti so te. Bravo. Dikhea, Sefo, o Badihava buča but pošukar. Pa pokusna. Tuđa, tuđa. Mora te vaćerav akava da i muzika i tani but šukar stvar, da i muzika phiraj tu svude, znači, i ne bi mislinava primer te dža odori, ali čače interesantno i muzika, amare Roma i tane svude ki Evropa, i nek oven saste, znači, but, i but šukar doživljaj ine amen, hem bašalđam, hem sprovedisala amen, ine amenđe šukar, hem jekh šukar doživljaj ine amenđe, na samo maj, nego so ceo bend, bašalđam, ja, razna iskustva nakljam, nek oven saste but, em so vičinđe amen te bašala, i dan danas te oven saste so postojinena tumen, se bizo tumen našti veselina amen. Ja, ađar, ađar. Sali, tu isi tu so, diso te podeline amencar prvo puti? Ja, ja, isi po prvo puti, znači, joj, odova ine, ma, po prvo puti so nešto desisalo. Em ozbiljno, em hari, ne, asajbase, jer manuš uvek misli nešto, ko sa odova ozbiljno, pa em pozitivno, odova desisalo pe maj ked letinđum kotar Štokholm, Arlanda. Da, pošto ukliđam upre ko avioni, pojavisalo fel ko amen, znači, džam, greška, ja, ko avioni. Greška, pošto letinđum andi Arlanda, ajde, phena onda, čim o avioni ađar bi sar letini nisko i phena sigurno khulel ki skapsta te čedel para manušen, jer na jam le dovoljno. Tu mislinea sar autobus. Sar autobus. Bravo, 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 sa ja, ko avioni, jebe, deso vreme. Zimsko period, džanena sar i ipak avena asavke vremja kola i phare, normalno, pa i avionenđe. Sa mislinđum, phena, sigurno ulela, phena, te čedel para da jekh putniko i te valja. E, kaj phenđan, ki koja dis? Ki skapsta, ki Nišo, ki skapsta, mislinđum da ulela, pošto letinđam andi Štokholm, međutim, hulinđa tele ki Štokholm, Arlanda irinđa, amen ked dikhljam odova, posle hari ine poozbiljno, a o već ozbiljnisaljam sare da odova ine jekh fel kova javisalo, odova ine maj po prvo puti so me letinđum taro sa akala relacije kola ine ma, često putinđum avione, čače ine ma, tele ičerđe amen i reporterija, ičerđe amen i policije i kamere. Znači, tumen vozisaljen jekh rugo ili hulislen? Ili hulinđam. Odova ine, a inače... I karta platijan? Ja, karta. A inače ki muzika na ine dobokar ništa ozbiljno, uvek ine zabavno i uvek ine sa muzički strane šukar. Uvek i umle šou sar so sare džanena, uvek ine mo dadi sa tikno šou čerđum. Ki muzika uvek ine šukar. Jedino odova so ine maj po prvo puti, mora te phenav, odova ine maj nešto ozbiljno ki mi relacija koja valjani te džav ki Nemačka, ja. I odova ine, ja. Super, bravo. Sefo. Imam to više. Isi amen akala terne šuže čhave, fantastična čhave, muzičarija. Ama jekh buti bisterđam. So, pa sar alea, znači, džam len te jekh džili, jekh horo te. Jo, tu džane li, avera te oven, prvo so ka ćeren. Počete bašale, pa posle. Ništa, pa čhajne ka dolen amenđe diso, diso nešto, a, ako šaj. So ka oven len ćefi, on diso veselo nešto. Tumen so ka ćeren odova. Tumen sar si, tumen so ka phena. Ando Selver, ando Zvonko, ando Ajde, ajde. Ako vola, akustično muzika, pošto akustično muzika, re. Znači, ađar ulo da, nalo amaro duvači, pa valja te avel. Ja, pozdrav dži ko Ramadani. Ja. Pozdrav dži ko Ramadani. Valja te avel, ja. Pozdrav dži ko sa me amala kotar me orkestar Sali Bend. Mora te vaćerav o Ramče so nalo, znači, ne asavko period akana o vreme, kova našti te avel. Sastipe. Ali, ače, ka trudina amen isto te ćera jekh šukar akustično muzika, mora, ađar, bravo. Ađar. Džanena sar zvučini akustično muzika. Bravo. Ine upoznime. Ajde. Šaj. Ajde, so mangena, so tumen da jekh čače bola. Mukaja tu čher, džan, mukaja tu čher. Tu so ka phene odova. Ajde, šaj. Nešto veselo ili veselo, veselo, ajde. Pošto za novo Ajde, Sefo, ajde na tu. Ajde, ajde, pa balada, diso purani, nešto ando Selveri, ando Zvonka ko šaj, diso nešto purano. Na lelum palo me, be, te runđum so ka ćera. Ka ćera i džili, šaj, Kad manuš barvalo. Ja. Amalipe. Može, ja, amalipe. Amalipe. Puši džili. Kad manuš barvalo, barvalo i bahtalo, sa o amala volinen le i okola so na mangen le. Sa o amala volinen le i okola so na mangen le. Čirla vakerge o kure. Ačho bizalo me te dikhe amale. Ačho bizalo me tu te dikhe. Sar kora marese tu ka patine. Amalipe više nane. Isi, isi amalipe, duma dive, te amala daje, te amala, i romni, i te čhave, i romni, i te čhave. Bravo, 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 čhavale, oven saste. But šukar. Maje perfekt, maje perfekt, bravo. Nego Sefo, džanea so primetijum? Aj, o Avdo so nane akate. Aver falini menđe. Ja, ja, falini amenđe, ama ka avel pana hari, mislinava. Phenea? Te na ćerel menđe sar okola duj emisije. Da, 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 ka avel, ka avel. Te vičinav le? Dikh te isi tu broj telefona, vičin le. Na mora te vičinav le preko telefoni, nego vičinav le direktno, ajde, neka ovel maro amal. Doktor Almir! Doktor Almir, ajde, ajde, Almir. Bujrum, beš. Ajde, beš. Šunđova, akate ki fotelja. Ešti kav dali dičhovea šukar. Ja, super dičhovea. Isi tu mikrofon dali? Kasma? Tut. Na. Oče Orhan. Te na oče Orhani neka podelini tuvaja. Samo o mikrofon šaj te lava kate agjaar, pa sar pe ače Ahmet Rakilov, na primer. Asan, asan, ko ka bičhalav tumengi faktura, ama aš be Almir. Odma dži ko Ahmet Rasimov. Na, nemo pravo, na, nemo. A, pa mora te počine hari, Ali Bajram, pa posle sastipe dži ko Ahmet. Stepenica po stepenica. Ja, barvalo, ja čorolo tano. Na, ne, amende sredno ili upre. Na, ne, ma e. Ti baba sar i tani. Pre te počmina, mangava te pozdravinav tumen. Mangava te pozdravinav e phralen, oven saste so alen. Dingen tumaro cenimo vreme. Hem ujedno mangava te pozdravinav sa i gledačen, oven saste hem tumen. Ti baba sar i, pučlum tu, ti baba sar i tani. Pa i baba tu džanea, palem problemi. Pana phirena kotar grobija, dali? Na. Akana i aver problem. Okej. Akana i aver problem. Soj buti? Akana i tano problemi so lakiri daj, me babakiri daj, rodela unuko pe unukostar. Oho, me, sam čekao. Para baba rodela unuko unukostar. Para baba rodela unuko unukostar. Me mora. Daj si ma, znači, nema akana problemi me babaja lično. Okej. Nego li problemi si ma lakiri dajaja. Okej. Ti para baba. Ja. Mašallah, kobor berš isi ole? But, Sefo, šaj nane la ni izvod nane la, šaj nane pisimi. Na khagjo e kveko. O, mašallah, mašallah. Nek ovel amenđe sasti vesti. Vaćer maj, tu isi tu diso specijalno te vaćere, angleder so počinea i ti programa stand up so isi tut. Pa specijalno na nema ništo posebno te vakerav. Samo šaj te vakerav deka čaču živinava. Mada amen bešlem ne preopasna. Ama osetingjum sar bi ka osetinum tumencar isto tegani. Prekrasna sien, em nadinava ma deka kava amalipe, kava phralipe, mado phral dulja ge gili, amalipe više nane. Možda nane, ama neko momenti dikhava deka odova isi. Isi. Da, isi. E pa, ked pominjan odova, Almir, akava bičhalđa će o Avdo. Bujrum, phrav te dikhe so isi ote. Ja. Hajde, hajde, phrav, phrav. Phrav, phrav, slobodno. Phrav te dikhe so isi, so nane, hajde. Ane, me ka phrav, ane, ane. Ma tresi. Pa sar aljum, na dingjen ma te ha maro. Na, dijam le diso tal su. Dik te si se vasa gotovo, dželo mango. Neko sa to, me phral Avdo. Sefo, nane ma najave, čhavea. Ače, ače. E, inače, me akava samo mangav te šalinav em te, znači, delinav ase be maškar amende. Ače, kana šaj te phrave. Wow. Wow. Da. Ov sasto mo phral but, oven saste but. E. Oven saste but. Sefo, tu isi, tu isto, tu isto, ja, isi, podeline? Isi, isi, isi. Džanav kobor volinea sa dikha, dolese lelum čelime nešto. Akate bujrum dik so isi akate. Ku, majke mi, kerin, kerin javer puri da. Vikinen ma kava. Te pratinela mi romni slučajno, ma te kere slučajno ko kolo emisija te rakhe mange te kerav o grado, kero kova. Oven saste. Wow. Šaj te probinela, da, ka probinela. Ja, ama i frizura na džanav šišisava. Na, na odova, me ka vakerav. Te phiragjum stadik, mora te vikina ma Dambo. Okej. Hajde, mama ti. Oj. Na, ja te džanim, soske? Ja, mama. Eče, Almir, akava, znači, trin amala isi tut, trin pokloni, ja, amendar tuće. Znači, šaj ki kamera na dičhola šukare, ama o Almiri dobija šolja, sadik, hem majica, doktor Almir, znači, pi, ma be, dikh i košulja ka rumine. Stand up ka kerav la odma ko akava momenti odola, mangav te kerav i majica. O logo lesoro doktor Almir isi le, pratinen sarine olesiri Facebook stranica, aš te cidav i cena, 200 levrija, aš džačer pari. Samo sekundi. Kaj džava kolali te kerav majke. Mi daj da, mi daj da su, aldinjama. Znači švedska, man. Akija. Oven saste, oven but saste, but, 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 but. Ov sasto tu, Almir, dik, o Erdžani džilabdža i džili, em ka phene, pogodija tačno keda ka phene phejum lese. A ov deš puča puča, ama savi džili, savi džili, ama neko sasto pogodija, amalipe isi, tu jan, džanea akana o vorda isi le štar točkija. Akana amen našti te dža ko trin. Našti. Nane le ađahar se. E, ma si nema problemi, manda pharav i rezervno. I rezervno, ma se kiri tu, odija panšto. Znači, maj Almir, isi tu spremimo diso avdive nešto te... Na, be, džanav nešto te kumea, nešto ine tut situacija. Nek izvinava me, znači, mo cilj te zajebina man, em odoleske da sijum delo tari akaja emisija. Ađahar. Te zajebina man te kera ma, hem i tema i tani, i tema i tali, me kumeskiri, babakiri daj, rodela lestar unuk. Znači, te, baba, te kumesiri babaki daj. Bravo si. Me kumeskiri baba paše. I daj. Znači, oj rodela akana unuko da bi te haljoven soj tali tema, sostar ka zajebina ma, pošto akaja stand-up comedy, o pravilo lakoro tano, znači, te izrazine tut. E akana, sprema ko adava počit em respekt, sprema ko počit me amalengoro, me phralengoro, ko počit tumaro, em sarinengoro, izrazina amen, amende ko Roma i tano adava rica, okej, u redu, ama kako već ko privatno te vakera, na agjaar, na primer, akana ki medija i tako dalje, adava na dilikunela amenge. Amen pokušingjem te ikala odola bezobrazna lafija, te čhiva pobezobrazna. Da, ki agjaar, bravo. Sem kompletiringjem te vakera. Sar so vakergjum prva dži ko 90 sekundija. Ajde, ajde, nastavi. Dži ko 90 sekundija tano mlo teksti, mle lafija korkori, a okova teksti so ka počmina već te kerav stand-up tano, znači, normalno. Timi, zajedno ćerđam, ja. Zajedničko kergjem celo kova. Počminava. Bravo, Amir. But šužo teksti. Bravo. Ov sasto. Ne bi nikeda šaj setinava ko akava. Mučisalo, čhavo. Akana mangava te sikavav da ako i tano jekh manuš vodovođija, neka ačhol vodovođija. Ako i tano strujađija, neka ačhol strujađija. Našti jekh manuš te ovel hem vodovođija, hem strujađija, hem na džanava so. Zidari. Ake gjalan, znači, sekoj te haljol pi buti keribe. Ja. Hem korkori but phare te terese ko nesavo nivo. Em akana ka delinav o teksti, so i tano me amalenca. Pošto isi amen akana kate muzika, mangava samo te pučav tumen, bašagjem babine, neli? Ja. Ja. Mange šaj samo te objasninen mange, soske tani babina, ako ka već keraja čhaveske odija. Soske vakeraja babina, soske tani babake odova. Babi. O more babake, mange na. Abe, ma zadine čhavero, o čhave bašalena, na interesinen. Mange nane jasno odova, znači babina, so ne baba ko keraja čhaveske već odova akana. Mo kume, mo kume, ajde te vakera, haljali, dobro, amen o Roma siem te vakera, mora te ova mono, našti te ova stereo. Odnosno, te ova stereo, a mono teško, znači, tamam phera 17, 18 berš, šaj mora te ženina amen. Se, te ačhilo 19, 20, gotovo, geli generacija, nane romni, nane čhave, ka ačhol mange o čhavo. Agjaar me pljam o dat mange kergja. Ženin tu, ženin tu, ženin tu, ženingjum ma. Hajde, babo, te ov mo čhavo. Mo anav, prvo čhaj. Aj babo te ov mo anav, dujto čhaj. Aj babo te ov papo, ste mo dad nakhlja da, na primer. Hem nema ništo toga. Ja. I so mangav te vakera, mo kume i baba haljaleske, znači, o kanaleskere, mangela unuko, punuko, stari, ajde, akava kergja so kergja, mučingja pe, kergja, alo. I baba, ajde, ka lel ka khelel peske maksime, te meno pempa sakari o korigani, i baba agjaar maksime, no ko, pa te lela, dela le čuči, dela, na dela le čuči, nego le šton te lela, dela le čuči, akava, dela te dela. Ka dikhli baba savi buti isi e maksime. A, gotovo, muli baba. So ka kerel, gotovo, mo kume lele maksime. So ka kerel ole. I ajde kerela, babina vikinela amen te dža te beša. I lelum jekh mendo, igračka, e tikneske na džala pe čuče vastencar akana ipak. I me ko zvono, tring, drng, i mo kume kotar avela. Zdravo, zdravo, mangi. Šš. So ovela akana? So ovela mangi? Koj vakerava? Koj? No. Kana sim te khom te dža mangi. Ajde mangi, ajde. Kaj, ajde, akana na džanava so slučinela pe andre, ajde, khuvgjem andre. I sar khuvgjem andre, te bešav. Na mangi, ate, na. Okote, soske škrpinela, demek. Čelo maksime. Ništo, ne čhamo kote gani. Bešlem, avrijal, nilaj, tato, tara na stepena, kova dikhavi Coca-Cola, čelo koj ka dža tro frižideri, gotovo više. Me hate phravla, na mangi. Soske, ka šungjol mangi. Šš. O bebe so ovela. Ništo, bešlem e kumea 2 sati. Mudargjem amen lafi kerinda. Me kotar, znači, mudargjem amen lafi kerinda. A katar kotar šunava o zenzari. Okolo komarca. A vakera, kaj iklilo akana, akava te šungja le mo kumi, se phagjol, a vakera, vakera. O bebe so ovela. O bebe so ovela. Bravo, bravo. Ma kaj ki ti ve na dikhela nikas, o komarco ve dikhlja mi vena, pao čora kate gani. I me hate khava kume, na! Soske, o bebe so ovela. Ja. Ništo. A vakera, kume te lavo, te lavo jastuko, vakera te sasavav le. Na, na, više, muk le. Ništo, akava o čor. Na bingja pe akate gani. Na bingja pe o čor. Ki mi vena. Cicinela li taj cicinela. Muk so cicinela ov. Vikingja peske pojačanje. Redingje po komarca dži akate gani. Sar te vakere Crvena zvezda. Zakačen o mikrofon nam. Sar te vakere Crvena zvezda. Jekh pala ko jekh. I tu sad bi. Cin, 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 pharili mi anemija, peljum ko nesvest. Au. I ko da mo, ki odeja celo bari buna šunava e tikneskoro glaso. Ušti, vakerava, majmuni jede, nijek sube komarcon. 13 kotora mudargjum le. Le, le, ki šov soba. Ama dobro trening, molim. Dičhola. Dičhola, bre. Dva sa dva. Bravo. I ništo. Kova dikhava kume kotar avela e Maksimea. Kova dikhava više ake tale okova. I tema keri be lafi, kozom o kume promeningja pe. I ko dva stilimo kume. Koj dikhela tut, koj dikhela tut? O kume, vakerava, tari osmoletka siem, vakerava, dži sredno završingjem zaedno. Soj tuja, vakerava, pa ostano tikno bebe, mendo tano akava, mendo. Našti ov te vakerel tuke trine kurkongoro Maksimi, te vakerel tuke bokhalo sijum. Ja. I ko odova momenti, mo phral, me da ma godi, kad bi ovav sar odova tikno Maksimi. Pa ko me 7 berš. Agjaar nešto. Džanava deka ov uštela ko 7 ki buti. Pa khuvav leske sabale ko 6. Pa phrala udara. Mendo, kume, mendo! Bravo, bravo, bravo. Te sikave le, te sikave le kotar tiknipe. Ajde, te šuna. Neka ma te zamerinen mange o policajci, isi ma amala da, prijatelja da. Šun? Lela jekh daj pe čhave ki policija. Ki policija, bujrum, so aljan? Akala mangava te vrabotinav me čhave. Ki policija, oja, ki policija. Dobro, soske mange te vrabotine le? A te dobini buti, ja. Ja. Pa deka tumen mišim o policajcija si najglupava. Šun? Ja, amen o policajcija glupava. Oja, tumen glupava, mange ušte dokažinav tumenge, oja. Ajde, mo čhavo, mišim, dža dikh ma dali sum avrijale. I o Maksimi, prrr, avrijale, e malo. Na, mišim, na sijan. Dža dikh dali sum avrijale, te na sum avrijale, adžiker man. I o čhavo palem, prrr, avrijale. Em adžikerela pe dija. I vakerela i daj policajcoske. Kjali, vakera. Pa, čače mišim tano glupavo. Šaj sim te dikhen taro pendžarka dali sijan avrijale. Super, Amir, super. Stalno iznenadine amen. Bravo. Bravo, bravo, ov sasto but. Sefo, te nastavina amen dalje. Ajde, idemo. Isi amen jekh aver tačka. Akija tani jekh specijalna emisija, neve beršesiri emisija, avela nevo berš, inšala ka ovel pošužo berš. Inšala, deo. Ama okova so raduini me najviše, barem tajsa, ja, 31-vi, poklonija. E, poklonija. E pa, te na o čhave, te na ko mangle. Te ćeren amenđe jekh džili e Dada Mrazese, se o Deda Mraz samo so na resla. Valjani te resel, me mislinava. Ja, ja, valjani te resel, šunava, okija, o Jelenke, o avi, šunava, me mislinava. Počije, počije. Ja, ja, šunava. Ajde, jekh džili možda ka ćefija ka kola andre o Deda Mraz, ili ka šaj možda ka dela ma diso. Hajde. Ja, ja. Šaj, a? Šaj. Ajde, okej, ram, pa tum, ra, pa, pa tum, tom, tom, to, tom, ra, tom, pa tum, tom. Duj đerale, duj đerale, duj te kaš đerale. Štar amala, štar phrala, duj te kaš đerale. Hajde, hajde, hajde. Duj đerale, duj đerale, duj te kaš đerale. Štar amala, sar štar phrala, duj te kaš đerale. Bravo, bravo, ajde. Jaše te dobro. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Šukar aljan, amen, bravo, šukar aljan. tumen. Sar jen? Šukar, šukar. Phirava katar e raća te dikhava di pendža disave terne šuže čhave. Ov sasto. Smirna. Ja, ja. Celo berš, celo berš phurea, celo berš. Jekh tikno problemi, čak ni parking kazna. E, mangava te poželinav kale šuže čhavese. Ahija, loli, luludi, sako radost. Ov sasto, ov sasto, ko šuže namere, ko šuže želbe. Ov sasto. Tu sar i to anav e ternea? Erdžan. Mašala, šunjum tu, čal na dikhlum tu. Ov sasto, kako? Ov sasto. E, hem tu, so hijan tu akate, voditeli li? Na, ja voditelj, ama. Ja. Ote paše, ote paše. E, akale džorale dikhlum. Ki televizija. Phenea? Na, kova aver džeralo šaj ine, name. Čače. Nane avdive kate. E, duj nama. Šaj. Ama ki Indija džanav da hijan le. E, odova po. Sasto. A, šakava o čhavoj. Kova spasini sarinen. Kase god problemi ov i tano te. Pomožinea. But pomožinea, bujrum. Ama tu, mašala, mašala. Ko sasto. Akava bešujum but, jane šukare. Ja, ja. E. Ov sasto, ov sasto. Ov sasto, Deda Mraz, bujrum, beš akate. Bujrum. Saste. Nane tu pana diso, samo luludžaj, si tu pana diso. Isi ma bre, ašen. A, ašten taj. Ja. Ama te na phirđan tu, šaj te na čhindile odola te jelenke. Na te muthav ke pravo, dobija kja korona. A, odija i buti. Moralum peške te phirav. Čhindilum bre, ašen. Ama kotar o džako li khuđan, dali? Po. Šukar, šukar so na tharđam jag. Na, na, na. Ja, da ti ko buta kate, bre. A džali, tu čhavea. Ha? Ja, džali. E, mašala. E, šunen te muthav tumije. Aha. Pošto akava bešijene but šukare. Mirna čhave. Ali ka počina da akava šužo terno čhavo. Ajde. Erdžan beše, a? Erdžan. Bujrum, Erdžan, sasto, kako, sasto. A, o čokolada. Niko sasto, maro, a? Deda Mraz, ače, jekh poklon, niko meni sasto. Hem tu, bujrum, Sali. Ov sasto, ov sasto. Akava mirišini sako mangipe diso, srcija, čokolade, luludža. Samo ko radost, dosta ijane tužna kala korona. Ače džana. Isi tu pravo. Ajde, isi tu pravo. Poterno. Ov sasto, Deda Mraze. Ali tu. Ov sasto. Čhidžan ma te asav tu, prevarijan ma te khuava kate andre. Tu andi Indija. Isi ma familija but duri, odolese, ja. Niko sasto. Bujrum. Eče, amen samo te mothova sigate. Bravo najšuže Deda Mrazese hem trin srcija. A, niko sasti. Pozdrav. Pozdrav. Deda Mraz, lepota. Ove saste, ove saste. Vaće ma e Deda Mraz, ja phurea te vičina tu pokolaj harička, a? Na hium phuro, Deda Mraz. Dobro, i ćerea tu šukar dikhava, ja. I ćerea tu dobro, Deda Mraz, onda. Brada parnili ama, i ćera ma. Isi li šudro duri ko tumende? Na, amende šudripe nane, tu dikhea bizo rukavice. Bravo, bravo. Šukar. Ama me šum, Deda Mraz, da tu postojinđana pre 250 godina, palo Hristos so mulo, kobor berš oda perela, da tu akana. Dosta. Znači, o pedero skoro 2000 berš. A? Pala dik, ama i ćerea tu, but šukar i ćerea tu. Svako berš, ali dik upravo tano, akala neve moderna, Deda Mraz, na bo džavena da kija severno pole, pole. Ja. Ama ov tano pravo, o pravo Deda Mraz, džane kotar avela. Hajde te šuna, Sefo. Da, na, džane dali na? Pravo Deda Mraz avela ando jekh tikno gav so vičini pe Mira. Mira. Turska. Turska? Ja. Ja. Prvo puti šunava. Ađar. Ov avela odothare. Znači, ko dova vreme, ke postojinđa o, akava Nikolas, o prane so napravno Nikolas, ama, te phena o Holanđanja, on ine koloniji, phiđe kotar celo sveto, i ćorđe leso anav i prominđe Nikolas, Santa Nikolas, Santa Claus, ili ače ki Švedska phena pe Jultomte, a ki Srbija phena pe Deda Mraz. Deda Mraz, ja. Baš ađahar. Isi pana but interesantno fakta. Šaj te zamislinen da, ali dikh o dive angleder alo kor amende. Ja. A inače po prvo dela pe o, akala novogodišnje paketića, nova godinače, ađahar. More sinko. Ja, isi le but buti, Sefo, ja. Me računđum, akana tu ispravi ma ko grešinava. Me računđum da isi isprilike 2 milijarde čhavore so tane ispod 18 godina, ka dela len paketići. Ali na sarine, na dela sarine, pošto isi muslimanja, hinduizmi, jahudije, znači svako čhavoro na dobini. Ađahar. Nego negde oko 378 miliona čhavore dobinena. A ov, znači, 31 satija phirela ko jekh dive. Ama sose 31 satija, džane se odali na? Na, odova na džanum. Se o zone, svetose tane razna. I ov taman 31 saati resela te dela, ama zamislin tu, ov skoro phirela 1045 kilometre ko sati, ko sekundi te phena. Pa posigate nego avioni, be. Trin puća posigate nego Mah. Znači, pretera, olese resela. Bravo, bravo, bravo. Ja. Znači, ima kija buti, bravo. Ja, ja, tačno, tačno. A, gudle. Pa dikhe ma, čima do se do džana kava muhabeti. O Deda Mraz di amen luludi, o berš avela, te ovel amenđe šužo sar i luludi, hem gudlo sar i čokolada. Eko sasto. Kureja, te ovel amenđe sasto, pana 5000 berš. Hari akala berša so i amen. Odolese čhavalen, ka zamolinav tut, Erdžan, dikhava tut, baš dikhela o Tomte so tu najšukar ijan le akava berš, odolese mangava te iznenadine e Deda Mraze i Kedžilaja. Ajde. Hajde. Hajde, čiti. Hajde, dikha. Hajde, al najšužo čhavo. Čitinava, ama, vazda o naočare, vazda, vazda, vazda o naočare. Šaj. Idemo. Dok i tikne, frdem baripe, oni tuke te čhave. Tako, ne, dela kuja. Romen ka dikhen, on ka ove jabandžije. Ked ka bajron, Romen ka dikhen, on ka ove jabandžije. Sa so dinđum, so bajrarđum, ola bisterge, Romen te dikhle. Sa so dinđum, so bajrarđum, ola bisterge, Romen te dikhle. Armanja na da, oni me čhave, šaj ona mangle, o romnja len sikave. Armanja na da, oni me čhave, saste nek ove, neka fujrove. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, čhavalen, oven saste, oven saste. I me pridružisarjum hari akala, hari pokasno, ama šukar, bas. Da, šukar. Akala džiljabi mangava te pozdravinav, jekh kratko, ja. Te ćerav jekh baro pozdrav, aso me phrala, aso orkestar Mali Talenti, mo orkestar. Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Ače jekh baro pozdrav ando Deda Mraz, dži o Mladi Talenti Bujanovac. Bravo, bravo, bravo. Ađar, pozdravinaja sa o romane orkestarija, a pana hari ka ćera muhabeti kotar odova, ka prodolžinen pe amenđe o čhave, ama ked ijam ko čhave, eče dolijam džili kotar čhave, o Deda Mraz isi le but čhave ko celo sveto, em, Sefo, o čhavoro na ćerela razlika maškaro praznikija. Na ćerela, da. I odolese bi ovela šukare svakone čhavore so dikhaja ki ulica, barem disar te da le disavo poklon, ako šaj, ako jam ki mogućnost, sar phenea tu? Znači, džar, ako šaj te del pe, te čel pe, bi ovela but šukar. Odova čhoro te raduini pe, te raduini pe, adžar. Odolese i Nova godina, znači, svako prazniko, ako šaj te radujne dole čhavore, but šukar. Znači, džar. Adžar. E Nova godina ne mora te kova but hor, ne mora te povezina e religija. E religija jeste sikaj amen diso aver, ama uli, naravno, Nova godina, sar i tradicionalno buti, da ne mora te mišina e religija. Ke bi kova, na primer, čače, kova kea but bitno fakta postojini, sar so phenđum, o Deda Mraz avela andi Turska. Znači, odova vreme kaj ine o Bizantija, i zamislin tumen, odija crkva so kaj ine o Sant Nikolas, kaj postojini dan danas odija crkva, o muslimani renovirinđala, znači, restaurirala. Znači, namestinđala, anđala. Znači, ne mora te kova but hor. Adžar, sar god te irine, dik. Ja. Me isi ma prekalo 30 berš, dobro, šaj na dičhola, Sefo. Realno na dičhola. Ama raduisaljum sar čhavoro. A zamislin, Sefo, čhavorese te de jekh zija vorda, tikne igračka, primer, so koštinena 5 evrija. Pa so ov ka ćerel ćef. Znači, ako šaj ćerđen šukaripe, ćeren šukaripe, sose na. Ama, ked jam pana ko akava čhave, ajde phena, korona mora te dolala i korona bute dženen pogodija, Sefo. Celo sveto rumija amendar, ama kas čače najviše žalinava, ola i tano čhave so amenđe amala, amenđe amala akate, odova i tano muzičarija, znači, si amen amala kotar na, so džanav, hajde Orhan, te na hari tut te šuna, sar phenea, tu ki muzika bavinea tut ače kobor berša, primer. Pogodija dosta i muzika ki Mora te vaćerav da kija korona stvarno pogodija sa ko celo sveto i celo dunjaja koja amen živinaja, a naročito e muzičaren, pa i normalno kola iklona ko pazari te biknen, normalno sarinenđe akava jekh minus. Adžar. I tako da sare džanena da e normalno amare Roma ipak ćerena pse bijava za sezonu i kola i ko inostranstvo lena, i u avgust džanđol pe Balkan, džanđol pani Makedonija, da odova i ful bijavencar. I normalno da amen o muzičarja odolestar zavisinaja. Jer amen aver buti na džana te ćera. Jednostavno, o Devel obdari amen odoleja i amen but zahvalna jam. Prvo so jam saste veste, te zahvalina amen e Devlese. O dujto, normalno, i para i sredstvo samo životese. Te ha, te pije, ništa pobuter taro odova, ali stvarno čače jekh minus, naročito so muzičarja. Ja so sa amare Roma, na samo so muzičarja, so sa amare Roma kola ćerena i kola ćerena državna buti, kola isto normalno koja firma phanjola, ikljola tari buti, odova jekh minus, jer amen o Roma čače but šukar manuša jam, amen o Roma volinaja te pomožina, volinaja uvek te ikljova ko susret nekase. Jer bolje taro amare Roma nane nigde, i amen uvek vaćerava odova, čače, amen ipak taro amare Roma, sa akava so dikha amen prosperinđam taro amare Roma, kola i ki Evropa, kola i ki Srbija, i kola i ki Makedonija, ko celo sveto amare Roma, nek oven saste, but želinava olenđe, inšala kale neve beršeja, but sastipe, but ljubav, inšala sa ka avel ko than sar so ine angleder, inšala i sa amare muzičarja, i kola i ki Srbija, ki Makedonija, i kola i ki Evropa, normalno, inšala sa ka avel odova ko jekh, sa so ine angleder, ipak isi olen porodica, isi olen čhave, džanena sar i ki Balkan, džanena Evropa pale nekako šaj te opstanine, ali kor amende džanđol pe sar i. Kor amende razlikujini pe Rom, čhibano, gadžo, ali akate ki Evropa džanena da. Različno dosta. Čače, realno, različno. Ćere se privatizacija sar so sare džana, te ćerđan ko, te na ćerđan onda, na džanav sar ka ovel, so sare i ko odija akana sikiracija, ali nadinama če ka pridružinava me da ko akija tema so dolinđa o Seati. Nadinama da akale berše inšala ka ovel bolje, te šaj sa te irini pe, te normalizini pe sar so ine, na samo e muzičarenđe. Sarinenđe, znači, sar ćere ko Balkan, ćere Srbija, Makedonija i tako dalje, ađahar i ki Evropa, ki Evropa da isto but džene ačhilo bizo buti, mora te phena okola, isto se phena pe ko kriza, ki kriza okova, ali pale akate ko inostranstvo hari funkcionalno, da disa funkcionišini. Ali nadinama da akale beršea ka irini pe sako normalno. Ipak sare živina e Kanada, mislinava. Tako da, ka ovel bolje, nadinama. Dikhljum dosta muzičarija pomožinena jekh jekhe, primer, amala pomožinena jekh jekhe, kova isi dosta čhave čedije te pomožinen, znači muzičarija čedije donacija te pomožinen e čorolen. Fantastično. Dik, palem, sali, amen, obično narodo, so na bašalaja, primer, tumen dikhaja hem sar zvezde, ama isto dikhaja tumen sar jekh delo amendar. A hem tumen, znači, dikhaja, primer, akana amen, šaj te vaćera ko telefoni, znači, nane kova akana tumen te gluminen diso bare jen, znači, kova. Me šaj te avav te takinav tu keda me mangava. I odova so sviđini pe maje ko romane muzičarija, so bilo keda šaj te pomožina jekh jekhe, tu man, me tut, i ađahar so phenela pe o romanipe, te džal anglal šukar manuša te ova. Erdžan, isi tut tu diso te dodajne, angleder me so počinava jekh tikni poezija te ćerav? Pa, me bi phenava za akija tema, prvo bi mangava ando Devel te del sastipe sarinenđe. Te ova saste, veste, te na ovel amenđe ništa, znači te na ovel ma akala virusija, razumnema. Jer čače li but manuša nestainđe anda akala virusija. Amari rodbina, amari familija, amare amala, znači, ozbiljno tema. Bi mangava te phenava akalea, nek te ova amenđe saste, veste, inšala te cedol pe akava, te ova amenđe ki sloboda pale, i odova, odova. I želinava sarinenđe sa najbolje ko nevo berš. Ađahar, ov sasto. A me mislinava isto but e Romenđe isto falini okova, džane, igranka, avri, tatipe, ti majca ko bretele, to šudro soko, to sunco kret haja. Džane, slika već gotovo. Na interesinea tu dali te papuče melale, kova prašina, merako. Ama so phenela pe, akava šaj jekh, Sefo, sar phenea tu, akava šaj jekh znako te ova pošukar manuša? Šaj odova te ovel, nane ništa ne čudo, odija tani Devlesi budi, mangava te phenav akava nešto so tano pobaro amendar, baro moć akava, nego so but bitno amen, amen mora te te na bistra kolku jekh jekhe, pošto amen sa možda ava ando jekh, te phena čore so jam, niko nane barvalo. I te na bistra te pomožina jekh jekhe, ako šaj, ko isi amen mogućnost te pomožina amen, šukar bi ovela. Šukar bi ovela. Valjani te pomožina. Bravo, šukar. Ja. Me isi ma jekh tikni džili, poezija, irijam la hari ki poezija. Akija tani mi kli dujto omiljeno favorit džili. I prvo te vaćerđum, ka rovav duj dive. Rovava ked šunava la, kamoli be kokri te vaćerav la, ama odolese birijum i dujto. Em odova kotar amari bari legenda, o Ahmet Rasimov, nek ovel amenđe sasto vesto but berša. Alo dive, phral phenjaja te na nakhel. Daja dade, ladžavo te na arakhe. Špijunluko baro isi amende, komšiluko nane sar angle. Na džanava kaj te našav. Kase te dža te rova amen, e Devlese ko vas ka pera. I dunjaja rumindili, o narodo dilindilo, nigde te na dža ačhilo. Sigo dive but nakhena sar pani. Ačhile amen dive but hari. Na dikhaja amencar so ka ovel, ka aven phare dive, jekh jekhe ka rovel. Na džanava kaj te našav. Kase te dža te rova amen, e Devlese ko vas ka pera. I dunjaja rumindili, o narodo dilindilo, nigde te na dža ačhilo. Ačhilo. Bravo. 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 But šuže lafija, but istinito, istinito tema tija. Akava i angleder 25 berš. Amen dan danas. Akava živinava svako dive. Izvini, ka mešina ma ki tema. Ja. Bujrum. Ka mešina ma ki tema, vakergjan, ačhile amen dive hari. Potpuno ko pravo tano. Ja. Panda duj dive Nova godina. Panda duj dive 1. januar. Na muklan ma te pijav. Potpuno. Potpuno pravo. Okej, pošto irijala ko pozitivno. Bravo, bravo. Deda Mraz, dali šaj amen tutar te roda želje? Šaj te rode. Sam či maje hari dičhola, ov sasto primer luludi, kova, sa haljovava tut, ama haljovem tu man. Haljovava tut, slobodno rodi tu. Šaj li te roda? Pa, inšallah ka ispunina ti želja. Na samo, ka ćera jekh krugo sarine ako šaj. Ama šaj. Jekh po jekh te šuna. Ajde, ač, Sefo, šaj me prvo? Ajde tu prvo, ajde. Ađar. Prvo, mangava sa e Romenđe but baro sastipe, ko celo akava berš te oven bahtale, saste, veste, čhelibaja, hajbaja, svako dive te ovel lenđe nevo berš. A maje, Ma rode but akana, pazi so rode. Maje lično, iskreno te phenav će, ama akava samo maškar amende, ne mora Facebookija, ola buća na mangava. Samo maškar amende. Hine ma diso problemi kaljardenca dozvolaće. Lele mandar i dozvola, dali šaj diso preko veze, diso te irinen ma so posig? Šaj te ćera, sigurno sian šuže vorda. Pa akana sar god te, sigate. 3. do 18. januar, ko Devlesoro anav ka dobinela. Ajde, ov sasto, ajde, čhavale, neka aplauz, ajde, ov sasto, ov sasto. Pa, ili me, Aj. Pa dobro, ili prvo sar mo amalo o Seo, pa ili me si ma ćefi te prvo želja, sar nije, pa ili maje sastipe, vestipe, pa sreća, nafaka, te ova saste, veste, sarine, pa dujto želja, veruj. Tuće diso, tuće diso, sar akate, Sefo, ka džav se panari. Čače, šukar pheno dova. Dali šaj te cide mandar okej, dali si ma ko zubari te džav panari, ja darav te džav ko zubari. Ko sa nadi te cidela, ili te na dukhav ma dobor but ka džav da put. E, šun te phenav će me, e daraće le ko nane. A maš be, Deda Mraz, isto boja karena. E, tu kači si leko, aj daraće nane. Bravo, isi leko, da. Dobro, dobro. Ništa te na eki injekcija, aj, eki injekcija ili ka na kša. A dobro, na to su ti da. Kol kismeti. Almir, te šuna tut? Ajde, kam ka prve phralenge. Ajde, ajde, bujrum, bujrum, ajde, bujrum. Ajde, bujrum, me valjani te razmislinav akana so mangav. Ajde. Me isi ma želja. Ajde, bujrum. Me isi ma želja, dali šaj kija korona te cidola i so posigate te meka amen ki muzika, ko radost, ko vesele, i sa te na ovel više ograničenje manuša. Nego sar angleder po 500, 600 gosti so ide. I te ovel sa veselno, i sa amare orkestarja, sa amare Roma, te ćeren, te funkcionišinen odova normalno. Dali šaj te cide kija korona? Inšallah, e Devlese naveja, ćera i mizi dži bešeso ka cidel pe. Bravo, bravo. Inšallah, Devle, inšallah. Sakova radosna. Ajde. Inšallah, Devle. Inšallah. Inšallah. Deda Mraz. Ajde, bujrum. O spisako kaj? A na samo jekh, našti te rode but. Prvo, sastipe, vestipe sarinenge. Pošto me bavinava ma so humana akcije i tako dalje. Samo ka vakerav jekh lafi. O kako ili o papa amaro Ahmeti vakergja agjaar: Vas so dela na šukjola. Vas so dela na šukjola. Ama razmislin, odova so pomožingjan akava berš, dži berše ka dobine le duplo. Sa so nakhlem ko akava berš, te ačhol ko akava berš. Akava bi bahtalipe sastargja amen, tiknen, baren, našagjen, komšien, familijen, amalen. Bravo. O Devel neka del len o najšužo than ko kova reti, a e familijake, mamenge, prijatelenge, sastipe, vestipe, sloga, a dži berše, so posloga te ovel amen o Roma, te ikera amen maškar amende. Država nane amen. Aj na trebela amenge, mo phrala. Celo sveto isi ma, Almir, ili odova i but. A mli dujto želja tani me phraleske Avdoske te sadine bala. Na verujnava so mangela, Avdo. Šun, me bi ćerava leso dija buti, ama olesi šukar sar soj. Agjaar. Šužo tano. Sar ka vičini pe emisija posle? Mora te promena čače be, mora problemi ćere me, na be, ajde. Šukari, šukari me se be. Ha. Osetinava me sar manjina, tumen je višako. Ama dobro, ama aš, tu keri si tu duj đerale, zalo tu te na osetinea tu li sar premieri, sar predsedniko, sar. Me sar darao, sar mafijaše, jen tu mena me. Na be, a me spasinaja tu. Bravo, Sali. Dikh, haljola pe. A? E, dobro, dobro, da, da, da. Em tu na jan siklo, na jan siklo bizo đerale. Dobinava prilika, pošto džanav deka pala akala naj te kerav više lafi, pozdravinava, džanav deka pratinela ma, pošto kova puti holjangja man ki Gabriela, neli, vakergjum ki okej emisija. A so kergjum upra ki Gabriela, em geljum, ka geljum khere, vakergja mange soske tu vakergjan te merel i Gabriela. Ake dabi, pozdravinava to tato, em pozdravinava o đera me čhija, o papa na vakerela više odova, mangela tumen o papa, ka geljum khere, mišli soske vakergjan te merel i Gabriela. Gros. Da, pozdrav. Ćao. Oven saste, sasto but. Ov sasto em tu. Erdžan, hajde akana to redo. Pa me bi sar tumende te vaćerav isto, ko prvo than sastipe. Samo sastipe te del o Devel sarinen, amare porodica, amare čhaven, amare dajen, daden, aver sa ka avel. Sa kolku pa than. Znači, džar. Odova bi mangava te phenav. Znači, te del amen o Devel samo sastipe, te cidel pa kalošnipe, te ova amenđe ki sloboda, te ha, te pija, te uživina sar so živinđam, znači, ko bijava mora te vaćerav, i odova i mandar. Inšallah. Privatno dijek želja, isi tu diso sar akate? Zamoline te koristine akana. Te koristine, se mora na obećini sama da so možda šaj. Na, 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 želja da, da, na, nego te ova amenđe ki sloboda. Pa e sloboda. Te ova ki sloboda. Pa, odova, odova, ja. Odova, te ove ki sloboda, da. Te ove bijava, te dža te čera. Pa, te ove, dikh, mangava te vaćerav će, pa kana te džav, pa dikh akana. Pa kana te džav te pijav i kafa, našti te ovav, primer, bizi maska. Ače, dža. Razumiješ? Ače, dža. Halo, halo. Ili čitum, od 7. januar će dža akana da ka ovel obavezno maska te phirav pe ki šverska čhib. Da, au, da. Čhave. Od keda? Znači, 7. januar. Od 7. januar. Isi ma maske khere po 50 kune, čhavalen, biknava da mare šverska, da. Bravo. Deda Mraz, izvini, samo mora te mothovav, eče o Avdo pisija amenđe jekh poruka, baro seljami dži ko Deda Mraz. Me želja te šaj te igari man ko odmor. Ama sam či Deda Mraz, ov ko odmor akana. Da, da, da. Šune te, mučače. Aš, dikh akana so ka ćerel. Olesi želja, inšallah, ka ispuninala. Jer ov nane ko odmor. Ama amen ijam grupa, ma bistre. Ama tumen na rodien odija želja. Čače, na rodijam, rodijam. Pa, Sefo. Greška, mari. I'm sorry. Šun. Ajde, Sali, te šuna tut. Dobro, eče be da, aljum ko redo, mora te vaćerav, isi ma jekh želja so sare sigurno mangaja odija želja, osetinaja da valjani amenđe odova, ače šukar so Deda Mraz akate, pa ka roda olestar, nadinama da ka ovel odova ađahar i ka ispunini odova. Me jekh želja isi ma, te cide amen da rakija dar, taro akava perioda akana so isi amen, hem te de amen posaste berša te ovel amen i te nakha so pošukar. Dali ka šaj te ićera nada odova te ovel, eče mangava te šuna tutar. E Devlese na aveja po, inšallah. Inšallah. Inšallah, amin. Privatno želja? A? Privatno diso, sar akate? Nane ma da posebno želja. So te vaćerav. E pa mora te na. O Almiri isi le diso te vaćeri. Hajde. Nane zlatna ribica, našti trin te džane. Na, na, akava e kontra akana. Hajde. Pošto tu pučljan amen so mangaja. Šaj li amen te puča, Tu so mange? Sar našti. O Deda Mrazi so le sabe. Tako. Ma be, dikhle. Tako, ćerđam lese džili. Ja, jekh džili, šaj sanda jekh. Ja, šaj, šaj. Šukar. Eče, jekh familija Erdžanesiri, a samo te dikhav kaj pisija dva komentari. Šaj jekh gili me pike phadžile bučata. Dali slažinea tu Deda Mrazo dija džili te ćeren la, em pohari te završina i emisija. Amen, ja, ma kate te ispunina o želje sarijengre. Ađa. Pa ema kale phralesi. Ađa. Ma te phena posle i publika na dikhaja, na ćeraja, Sefo, pozdrav sarinenđe, nek oven saste sarine. Pozdrav sarinenđe, pozdrav dži ko mo kako ko Bido, kolese čhave, pozdrav dži ko mo dad, em ko sa o gledaoci. Bravo. I normalno i Hajde. Ka pridružina ma me da ko akava pozdrav, pošto jam ko pozdravija, ka pozdravina amare phrale o studio Erdžan 85, kova samo džama te pozdravina, ve, me Erkane isto. Pozdrav, pozdrav. Obećinđum lese, eče pozdrav, džala tumenđe. A, pendžara, odole čhave, pendžara, alen tu. Erkane 85 uvek, šaj te šunen šukar muzika, koroleste uvek ovdelini ko YouTube šukar borija, Ađar. Da, i tako dalje, tako. Šaj te vaćerav, maškaro najpurane YouTuberija ko Roma. Sigurno sar postojini o YouTube, o Erdžan 85 postojini. Ja, eto, pozdrav, pozdrav, ovaj, ne. Pozdrav za Pozdrav, ja, pozdrav. I me pozdravinava me dade, pozdravinava me dija, me phrale ani Švajcarsko sarinen, pozdravinava ani cela Evropa, al najviše pozdravinava me dade. Bravo. I amen pozdravinava. Ajde, ajde, ajde. Emo tefteri. Amaš, akate nane ti familija, akate samo mi familija. A, prvo phral, isto. Isto, da, ja, isto. Pozdrav, šaj. Ko mo phral. Šteta so nane amen sar avdive kate, ani žal amenge, mo phral. Mangava te pozdravinav le, pozdrav dži kolese, dži kolesi porodica. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav sarinenđe. Ništa, Sefo, ili amen te pozdravina te na, sarinen te na ki celo familija. Pozdravine, pozdravine. Sarijen, sako. Šaj na džanena, Sefo, manuša, ili ličinamđe dosta, specijalno ko bala ličinaja, em ko čhamja. Me em o Sefo familija jam, znači, ekvaš ti familija, tani ekvaš mi familija. Odole se dono ekte odole, ja. Gotovo. Pozdrav za familija Murina, em sa okola avera. Ađar. Hajde na Erdžan. Hajde, hajde. Me pike phagile bučatar, tumen te bajrara. Lelen romjen, gelen kerestar, me te nasavav. Me pike phagile bučatar, tumen me čhave te bajrara. Lelen romjen, gelen kerestar, me te nasvalova. Kugja mange o nasvalipe, džabe tumaro rojbe. Ke sasto sijum sine na alen me čhave, me sajgija na khere. Kugja mange o nasvalipe, džabe tumaro rojbe me čhave. Ke sasto sijum tumen alen, mi sajgija na kugja mange. phralalen tumen, pali aver emisije. Amen tumenge te kera, samo pratine. O duj đerale, o dete kvaš đerale, o štar amala. Uvek tumenge odote te pomožine. Sa so ka valjani tumenge, akalen tumen, javinen tumen ki adaja grupa. O čhave tane Devlesere čhave, volinena te pomožinen tumen. Bravo! Halali te ovel. Pozdrav, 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 pozdrav. Verujnava, verujnava so jen bijande za akava. Verujnava, inšallah, Devel te arakhi tumen. Nedostajini amenđe, realno mora te vaćera pana akava, ali nedostajini amenđe, jer but odsutna uljam tari muzika, ja, sa amen muzičarja. Jer i vežba, i vežba, ne, sikliljam publika. Znači, ja. A em i publika siklili e muzika. Znači, ja. Znači, amen olenđe nedostajinaja, a ili on amenđe but nedostajinena, jer čače ozbiljna i muzika nekako jednostavno opustini tu amenđe ko srce. Tradicionalno so sa. Ali inšallah sa ka ovel ko than, inšallah, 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 so te vaćera. Sarinenđe, inšallah, Devel te del sa. So te vaćera, čače ozbiljno. Inšallah ka ovel. Amen šaj samo te phena, čhavalen, te arakhi tumen o Devel, Deda Mraz tut isto, Almir tut isto, sa e Romen ko celo sveto, pa hem na e Romen isto, znači sarine te oven saste veste. Sa e manušen, sa e manušen. Aljam dži ko kraj emisija, odova so mangaja, Sefo, amenđe. Mangaja li tumen isto. Ačhiđar. I odova. Čhavalen, ko trin, bahtalo nevo berš. Jek, duj, trin. Bahtalo nevo berš!